Dobar dan, ja sam Pandica, a ovo je... A ja sam Lelica. I danas imamo show o kuhanju. Emice, što ti znaš tu skuhati? Ja sam se igrala, pa... Sad sam se igrala sa tatom. Dobro. A da mi pokaži, ti znaš tu kavu napraviti. Napravi kavu, čoveče. Da pokažemo kako ti znaš kavu. Dobro. Ajde da vidimo tu ćemo vidjeti kavu. Da vidimo gdje se radi kava. Da. Gdje ti radiš kavu? Tu. Što stisneš onda? Znači, stisne se za kavu. Dobro. I što onda? Onda tuđemo tebe. Ma ne tuć mene, kavu. Kavu skuhaš valjda. Da vidimo. I onda? Još jednu kavu. Ajme, pa nisi šalicu stavila. Onda tebe tuđe. Ma ne tuć, čoveče. I što još znaš tu? Dobro.